Oh, Jessica. Jessica. Eh, tu re, lao sekolah re, jam 8.30 ke tu. Au ku nggahi guru ka pede ka tu, tu, tu. Jessica, au. Tu ra na e. Tu ra na tu, tu. Eh, tu ra, lao sekolah ra na. Ma wara mpa'a rodu nggomi de. Ma ne'e au, ma ne'e hanu, ma ne'e sekolah, ma ne'e atu, ma ne'e au nggomi ke, mai tu. Na ma wara mpa'a nuntu nggomi de. Tu, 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 tu. Tu, kone loka ku de. Ede, ana e, ngaha ntoi, ngaha da loa sekolah, na. Ro jombar nahu ake mputa huru. Ai, wajar nggomi doho ncau-ncau, jadi mputa huru ni ana. Rompa nahu ake ana mputa huru, ai, wajar nggomi weli jasi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ede, kacei si uma kande ana e mai. Wara ambim ro? Wa'ura ni. Ede ana e, mai, doho. Lao sekolah, sekolah katantu pa ana e. Ringa. Jessica. Iyo, Baba. Batu jok nggahi umi ana e. Umi. Ndede si. Lao sekolah si nggahi umi, lao sekolah. Ede sekolah ana e. Sekolah katantu. Mau nggahi dou aka sekolah, ka nggomi ti loam sekolah si ana. Cuma nggahi. De, ede pahu malum bade perasaan bade pu nami matua ni ana. Mada jam 5 ku wara tu'u. Ede syukur ana e. Ita mada ma lao sekolah ita wunga caru maru mon. Malum bade pu umi mamaki. Ne'e ta pamit ita wunga caru maru moni, ti ma cou moni. De ake mula sekolah, aru bune ku nggomi ke. Sekolah. De. Syukur de ana. Lalo pu buku mada karabini sia catatan ke. Absen ku de. Tiwara. Catatan au si ede de? Catatan ilahi. Nah, bune si ku lao, ede pa bade pu nami matua ti baden ha. Iya, ede. Ede mula sekolah, aru bune ake ke ro? Ku lao ake mai. Umi. Ede ana e lao sekolah pa ana e. Rompa ra umi ma, por bade lo buku bondo ma to'i-to'i ake ni. Ando au di la kabune kom sarjana kom kabune kom doho ede ede. Ba umi ake ke. Iya, mada ku sekolah. Ndede. Umi wati lao rero. Bune santika nggomi. Di landa ba nahu ke kone fu'u haju ake di landa ba nahu. Di lao sekolah ke nggomi ede ni ana. Oh, iyo. Ndede. Ira jam pila si umi re, ntoi re nuntu ngobrol wea ita wali de. Tira waktu mada sekolah kan. 9.30 ra ake ni. Lah, ngeri ku lu'u ni. Lembo ade ana doho. Ede ana. Lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ire, bada nana di nabi dasar menteri pa ana ku doho e, ataupun dokter. Sura di ma subi no ake ama lum to'i si da subi ba dou ke nahu ke. Ire. Au paru pili seru mulai paru poli tadi mpo, au tadi dei paru pili sara as nahu ke. Roka nggahi timpo karuku. Ancu nggahi setengah made ku di anca. Lembo ade sarumbu e, ko wara dou karombo. Ire, hompa kone nawa ku ngupa uma Umi Salma ake rumae. 18 heta. Lampa rero ku ake, ba ne'e ku ngupa uma Umi Salma ake. Ya Allah. Ire, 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 kambomo. Ire, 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 ire. Kambo, oh. Ire, ba ne'e ku kabua dambe to'i e, lampa rero ku ake dei doro-doro, dei tolo-tolo ake rumae, kone kabua ku oha rahi ra ama ku ake. Ire, aka ku uma na e, pala tabe ku ncai ra lawa di lu'u losa kaina ake rumae. Ire, ncai au wali ake rumae. Kambo'o wali ra ake ni. Ire, rumae, ake wali kambo'o ra ake ni ruma. Bismillahirrahmanirrahim. Ire, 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 ire. Wara mbo'o. Ire, ba dei mi ana sekolah pake ni, mai ngupa rero ake. Ede. Wara tamu ku ma mai aka ire. Tamu be wali ku ma ipi na'e ake ni. Au si ipi kana'e dou ma mai ake ni. Iya, ana ni. Ire, assalamualaikum, Umi. Waalaikumsalam. Ire. Ire, mba'a mada ta? Lain ana, maklum sa nai sa taroa ke 2 minggu, da taroa ni si mada nahu ana. Berarti lao operasi wa'u pendede sih. De, tabe ku minta operasi. Iya, ede. Ire, na unek si rima. Ire, taruh. Wati campa ni ana, bade lalo po. Ire, cancer nggak rima ta. Lembo ade ita, Umi. Ire, wati campa ni ana. Ire, tahan tapu Umi ana, malum Umi tiwara da wa'u ana. Malum ndake si ana. Malum rahi Umi kau ara pita ba fu'u kampaja. Ede. Ade ntoi. De nuntu si. Pidu mpa'a, pidu wura, pidu nari, pidu jam. Ede si ana. Ndake si Umi meke. Iyo, iyo ana. Ngara ndai mu ana. Mada ke Siska si, wali kelas la Jessica, ana ita Umi. Oh iyo, kalau ake ke Umi Salma. Oh iyo, te mori nawa ndede umu. Mona bune si ana mai kai mu. Catatan mada wali kelas ke Umi, wara 15 nai ana ita ke wati lao sekolah. Hei, mana mati kau e. Umi pecah Umi ke. Ndake cok si rawi di kabune tu, cepu ndai tu Umi. Satenga mba'a pala ana e, da lao sekolah e. Ase ndake kaina ana. Sama lo mangge kompos kan. Ine. Ire, Umi. Iyo. Kalembo ade ita ma tua si ngoa ra kai ana. Ire, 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 jangan pana ma. Kone kahana tu wara mbisa lalo Umi ake, mbisa poda, mbisa cowa. Ndake si ana, malum ne'e ku da mbisa li nahu ake ke. Malum ana ke nggahi ba nggomi kande satenga mba'a da lao sekolah ke. Malum nggahi di Umi da lao sekolah ncau-ncau ku nggahi na. Ndake Umi, mada ke sanggup mai maru ara uma ita, ngena kai mai ana ita la Jessica. Ire, syukur. Mudah-mudahan mai salamat to'i pa ana ita pede ma lao 15 nai aka Umi. Iyo ra ana, tarima kasih ana, syukur tarima Allah Subhanahu wa Ta'ala e. Na Umi ke na kancoki rahi ambis. Pasti ba kancoki ku rahi ni ana, nahu ke ntori ta ledi ba dou. Kau ma wara pokok ni mai tonda nahu pede ana e. Tapi ta fu'u haju lao lambo ba ndain Umi ke. Wati ana e. Nahu ke ana e. Nggahi ntiri Umi. Ku pita ba bo'o nawa ndai ku ake si nahu ana. Ndede. Ire, eda si model Umi ake, ndi ma lambo rahi kombi. Pehe pa pita ba fu'u haju, padahal si lambo hade di ita rahi ntoi. Wati ana e, ede la ndina romo ba nahu romo ana e, rahi malum rahi ma tele ni. Au tele angi lo ana ake ku nahu ke. Kalembo ade ita Umi. Kone na jago ba rahimu de, bune si nggahi de, surga ada di bawah telapak kaki suami. Kone na jago ba rahim de saba, jago kalu'u ke surga. Ai, laina kancoki ana e, iha iu umur si nggahi, iha ese, iha ama si nahu ana di kancoki. Umur si nggahi na ko'a kone temba ana e, nceka nahu ake, tiwara sabandi kai. Ina ana iu wa'up ana e. Ana raka na ko'a kon dunia di eda. Wara iu ma ana raka rau pala Umi, kalembo ade Umi. Ana raka e wa'a ba ndain ana, wa'a bei rahi biasa. Mori nawa ndende umum Umi, cia imamu, kabua ma anam sanggini de. Anam da bai laon mai wali. Ake ku ndai ke, kesimpulan ta ngena ku la Jessica. Ngena romo kakin ana. You know what? I step on stage, break a leg and a ligament. We stand out like Burke shit on a black shoe. We stand out like Burke shit on a black shoe. I step on stage, break a leg and a ligament. We stand out like Burke shit on a black shoe. I step on stage, break a leg and a ligament. You know what? What, man? Umi, na mbisa wali. Na mbisa si Umi. Na pinta jara ambi si. Ire, maru ana. Mbisa, maru au si ndake lalo. Tio ari ma ake ana e, tipu dua la dula na. Mada ke ni. De, na wedu sarumbu sama la Epu 50 koma de. Ina be. De, ina ana e. 50 koma de puluh. Pasi ndake kain ake. Au si ake kan? Ire, ake ke kere si Umi. Kere au si kan? Ntoi na de, mada kira paha ku jara si Umi. Terus? Safinta ku mau fela jara si ake ntoi. De, lana biji mati ake kero. Kadale biji mati. You know what? I step on stage, break a leg and a ligament. We stand out like Burke shit on a black shoe. We stand out like Burke shit on a black shoe. I step on stage. Ire, bune ibu guru ku aka e. Ire, au ku main ara uma wali Umi ke, ibu guru ke. Ede, aka ku la Jessica Umi. Be. Ake de. Aku Umi tando ele puka. Iyo, ana e mai, Pak. Kade nuntu ibu de. Jessica. Iyo, sayang, tando ara wa'u ya. Tio pahu ibu guru ya, Nak. Ya, tio tando ara, tio ja pahu ibu guru ni. Ntika ibu guru mana? Ntika. Oh, iyo. Ndake sayang ya. Catatan ibu wali kelas ke, wara setengah mba'a si nggomi wati pernah lu'u sekolah. Sedangkan nahu ke mai ku ara uma nggomi ke, ngena nggomi, raho penjelasan si dei nggomi, babau ya, ya. Midi wa'u ja Umi kadep nggahi mada ake si. Nah, kira-kira babau ya. Wi'i kaim sekolah setengah mba'a ke, tabe lao kaim ya. Ngoa ntiri ibu guru lah, lo ngoa ntiri pu Umi ya. Iya. Ai jan kabetu si asa re senyum ya. Ini ntika e. Ai sam. Katu ke to aka. Kade'e ba mada ke. Kade'e ja Umi, kade'e pu ngoa mada ke wa'u si Umi mada ke. Cukup toku. Ora ate bana di ana nahu te. Kalembo ade ita ma tua, Pak. De. Setengah mba'a ke. Iya. Jalan keluar de anae. Ya. Kade'e wa'u pen Umi. Umi. Santabe Umi, tando ara samporo Umi. Iya. Dahu ade kalaina si Umi. Tala ndake si cakana. Ede ku mada da lako sakola rau ke. Ando wara ja piti si mbei mada sanena. Ede tala. Ede tala. Di ngaha ko aka sakola ke. Oh, iyo. Tala rero teke. Ndake si Umi. Kabuka cara ro na ko sunu na piti de. Wati loa kakasar ndede de ana Umi. Mada doho aja lain ana ngge'e pu sayang de ana sakola. Ti loa ngge'e kandede. Sanai-nai piti mbei ba nahu nggomi. Balik. Lalu dua bicau. Lamun tum dua undangan anae. Tinci na piti 100 di balanja mada sanai Umi. Ina. Ede ngoa apa anae? Ndake piti 100. Biasanya mbei si Umi piti 100 re, 50 di balanja, 50 di tabung. Harus hemat. Harus hemat. Apa? Iyo. Berarti Umi ke nggange ya, Umi. Ma eda de ni, ma eda langsung ba ndai de ibu guru e. Iyo, au ngena nggomi kan ana, pila kali ncau ro kombi cem. Mpa'a lo'o weki, lo'o weki. Mungkin seru. Dahu ade ku parere saja ku aka dokter Umi ndeni. Mada ja ku iri ta lenga rau ja ku ni. Masa mada lenga doho ma ngaha caru-caru mada di ma onga. Kok bisa mbele ku ke? Ede rau anae kalendo ade nggomi tu loa kandede, aina pa batu dou aka, nggara ndede kai si mpali ponga Umi pede. Na made ndake sen Umi pede wati loa kandede ya. Ma au kombi kasi ade se do Umi. Pai na made de do kaim, de doa batu lalo, pala de ku supu ringu. Sama pa weki. Itu nggange asa mah. Iyo, akhir eda de ibu guru. Kalembo ade. Di ru'u mada de ana sanggini. Ire de, na nggange wali ro Umi. Na nggange nahu, sekarang tempat sekolah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Nah, nah, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Istighfar, Umi. Istighfar, Umi. Istighfar. Aku nanya ini. Mata, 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 bener dah ini. Kedas, Umi, nggomi. Ita ku Umi istighfar ja ku. Istighfar. Aja na hilang kontrol si ita de. Istighfar, Aji. Lah, nah, nah, de istighfar. Mu isi la rau ita. De isi la istighfar, Aji. Istighfar, Aji. De. Istighfar. Itu pulau sia wali si Umi mada. Ede, edar de, edar de. Laina dou ku Umi kini. De, au ku nahu ke, mungkin mu anggap ku au nahu. Keturunan de laina patu nahu guru e. Kadahu de Umi ake de. Ibu guru yang terhormat. Kadahu eda Umi ake rumae. Untung da hade na maru ara ku kasangadi ni. Dan arno kono maringu jari hade guru ni. Midi Umi, ndake ku. Catatan ibu e. Kade pu nggahi mada ke. Aku mete, Islam aku mete. Surat pernyataan Umi. Apabila ana ta la Jessica ma ntika mbolo bangku bune uwi mbolo ake, wati si lao sakola na nai si de, mada doho terpaksa kalosa aka sakola. Ya tara buka solo kalosa romo. Ini kalosa tu keluar balik. Bune Jessica na. Iyo ta, Ibu Guru. Anka iyo mpoa sayang. Wati. Santabe ta Umi e. Iya. Mada ke ndawi surat pernyataan. Iya. Pernyataan ndawi mada ke wara dua mbua ta. Iya. Wati si lao sakola na ana ta la Jessica ake nai si de, di kalosa aka sakola na. Taho kalosa mte ana e. Iya. Ede. Kadua kaina, harta ita ma mboto ake ke dana ra dembi sahe ra jaram de, ditarik kembali ba pemerintah. Kalembo ade. Umi. Umi, ira Umi, aba wali ku bisa. Aja mbei dua ni bantu aku pa aki. Ira, ira. Kalau kalembo ade ndo. Hanta inga ja Umi mada. Umi, tu ira Umi, Umi. Wara ja mpa mbisa si ita ku Umi, tu, tu, tu. You know what?